Bon, básicamente dor ku nos ta papiando di un lei di konsenso di Reino ku ta bai sigur tin su durabilidat pa 6 aña. Anto ku e chèns asta ku bo por tin alargamentu riba esei, mi ta mira ku nos tin ku kuminsá pensa si atrobe. Atrobe ta un lei di konsenso ke men tin mas paisnan ku nos mester tene kuenta kuné, pero pa ku nos mes, kon nos ta mira nos mes ku coho, ke men kiko ta e toegevoegde waarde òf kiko ta e balor agregá di esei? Anto kon bo ta mira bo mes den 6 añanan sin dje? Dus kiko ta e kosnan ku bo ta trese riba mesa unda bo ta mira bo mes komo? Pasobra komo Kòrsou bo mester por yega na un bienestar komun ku e pueblo ta sinti, hey, nos ta kanando bai un kaminda. Anto esei mester bini muchu mas reflehá den, pa mi parti, e lei aki i tambe e echo ku kon nos ta mira e importansha di e norma ku ta wòrdu husgá riba dje. Ke men si nos ta wòrdu mirá ku den memoria van toelichting di coho e ta bisa bo nos tin ku bai na un Caribische norm. Pero riba kua norma Caribense bo ta husga nos riba dje? Riba Haiti, riba Barbados? Anto di si ta riba Caribische norm hinka mi den Caricom es ora, no? Ke men ta puntonan ku bo ta haña nesesario pa bo por mira unda bo ke bai komo pais i sigur e posishon stratégiko ku bo mester riba pa bo pais. E reunion aki mester yuda sigur pa ku Parlamento tuma un standpunt, laga nos bisa un punto fuerte yegando IPKO. Foral riba e dolónan ku kisas por tin òf tin partido ku por ta no tin doló òf frakshonnan ku no tin doló, pero e frakshonnan ku si ta mira ku tin kosnan ku nos mester por drecha, mehorá, puntonan di atenshon riba koho. Sigur, manera Partido Nashonal mes a para p'e, nos a para fei promienso durante di elekshon, despues di elekshon i awor den gobièrnu tambe nos ta kere ku mester sigui renegoshá. E ta un punto primordial pa bo por wak kon mas bo por saka e benefisio pa e komunidat por mira su avanse. Pasobra reforma no por ta kontra di dje, pero ta e forma kon bo ta bai hasi e reforma. Ta kiko bo ke hasi pa di bèrdat brinda e prosperidat na e generashon nobo.